Уӕ хорз нартиекӕстӕ базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рӕгъдабон студийы Гӕбӕраты Ирина. Проблемӕ иуварс ӕрцыд. Терегуан астӕуккаг скъола бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ ӕмбӕлон ӕгъдауӕй нӕ хъарм кодта ӕмӕ уый ӕппӕрцӕгӕй ӕндӕвта ахуыры процессыл дӕр. Ныр президент Гаглойты Аланы ӕххуысӕй фарст скъуыддзаг ӕрцыд ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕр ахуыр кӕндзысты хъарм хатӕнты. Районы къухдариуӕгады ныхӕстӕм гӕсгӕ цадӕггай скъуыддзаг цӕудзысты иннӕ проблемон фарстытӕ дӕр. Знауыры районы Терегуан астӕуккаг скъолайы электроны хъармгӕнӕн системӕ раджы ӕвӕрд ӕрцыд, фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй нӕ фаг кодта бӕстыхайӕн ӕмӕ пайда кодтой сугӕй дӕр. Ахуыргӕнӕн хатӕнтӕ хорз кӕй нӕ хъарм кӕнынц, уый ӕндавы ахуырдзаутӕн сӕ ахуыр ӕмӕ се нӕниздзинадыл, зӕгъы скъолайы директор Тадтаты Рита. Мошникатыл та нӕ уыдысты, мӕнӕ тых кодтой. Иу аз дӕр махӕн не скъола хъарм никуы уыди. Мӕнӕ куыд федтат, афтӕмӕй печтӕ дӕр ӕвӕрдимӕ арт кӕнӕм. Фаронджы иу ивгӕ дӕр ракодтой, фӕлӕ басыгъди, нӕ давди мошни. Сӕвзӕргӕ проблемӕ ныр скъуыддзаг ӕрцыд президент Гаглойты Аланы ӕххуысӕй. Скъолайӕн балхӕдтой ног козел ӕмӕ ныр ацы зымӕгон бонты скъоладзаутӕ ахуыр кӕндзысты хъарм хатӕнты. Алан Эдуардовичӕн йӕ сӕрӕн бирӕ бахатыдыстӕм нӕ районы ахӕм проблемӕйы. Скъолайы ма загъта сывӕллӕттӕн тыххӕй рӕстӕгыл хъуамӕ ныччатмӕ цы къабизнат саразат. Бузныг ныхӕстӕ фӕнды зӕгъын нӕ районы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан Тамазовичӕн. Алан Эдуардович мӕнӕ хистӕр нӕ президентӕн базыдта мӕн балхӕдтой котел, ӕрбаластой нӕ ӕмӕ сын стыр бузныг коллективы номӕй дӕр, ахуыргӕнджыты, сывӕллӕтты номӕй иуылдӕр. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан ма федта скъолайы спортивон зал ӕмӕ хӕрӕндон дӕр. Ахуыргӕнджытӕ уымӕн радзырдтой, хатӕнты кӕй у уазал, уӕлдайдӕр спортзалы ӕмӕ сӕ бахъӕуы ӕндӕр ран къуындӕг уавӕрты уроктӕ уадзын. Хуыздӕр уавӕры нӕй хӕрӕндон дӕр. Мӕнӕ нӕ газы фӕстӕ уже нӕ план, нӕ нӕ бюджет расӕвджыни, уыргер кӕсыстӕм, мӕ сын сӕ спортзал дӕр сӕрды саразыстӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уым дӕр цы инвентарӕй дӕр сӕм фӕкӕсыстӕм. Ахӕм проблемӕтӕ ис Балтайы хъӕуы скъолайы дӕр ӕмӕ уыдонӕн дӕр районы къухдариуӕгад ныфс бавӕрдта, кӕй сын баххуыс кӕндзӕн, уымӕй. Кокойты Анжела, Устаты Зауыр, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Шофыртӕ иутӕ сӕ автомашинӕты сӕрдыгон цӕлхытӕ зымӕгонтӕй афоныл кӕй нӕ баивынц, уый фӕстиуӕгӕн арӕх ӕрцӕуы аваритӕ. Уымӕ гӕсгӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сидынц республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй рӕстӕгыл баивой сӕ машинӕты цӕлхытӕ. Фӕнды мӕ Бохъоты нӕ горӕты шофыртӕн се ппӕтмӕ дӕр, куыд нӕлгоймӕгтӕм, афтӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы сылгоймӕгтӕм дӕр. Уымӕн ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ се рдӕгӕй фылдӕр шофыртӕн сты сылгоймӕгтӕ. Мӕнӕ мит рауарыдис, фӕуазал ис ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уже фӕндагӕн йӕ уӕлцъар ныссӕлы. Уымӕ гӕсгӕ афон у рахизын зымӕгон цӕлхытӕм. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй сӕрдыгон цӕлхытӕй тӕлтӕздзинад ӕвзарын кӕнынц аваритӕн. Уымӕн ӕмӕ уыдон ихыл абырынц ӕмӕ куы ртъурмус кӕной, уӕддӕр нӕ бахъахъхъӕндзынӕ нӕдӕр дӕхи, нӕдӕр дӕ разӕй чи цӕуы, уый. Уымӕ гӕсгӕ фадат кӕмӕн ис, уыдонмӕ хатӕм, цӕмӕйдӕриддӕр раивой сӕ цӕлхытӕ. Хорз лӕвар чиныгкӕсджытӕн фыссӕг Хъазиты Мелитонӕн мыхуыры рацыд дыууӕ чиныджы. Уыдонӕн ацы бонты уыд презентаци ӕмӕ йын йӕ архайдӕн ӕрӕмбырдуӕвджыты рдыгӕй ӕрцыдис стыр аргъ. Презентаци уыд нӕ къорд дӕр. Ирон литературӕ бындуронӕй чи ахуыр кӕны ӕмӕ иртасы, уыдонӕн та радон хатт хорз лӕвар бакодта фыссӕг ӕмӕ драматург, Фысджыты цӕдисы сӕрдар Хъазиты Мелитон. Уый ацы бонты презентаци сарӕзта йӕ дыууӕ ног чиныгӕн. Сӕ иуы фарнлӕг, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ уый рӕгъмӕ рахаста зынгонд ахуыргонд, иронист ӕмӕ ӕвзагиртасӕг профессор Абайты Васойы цард ӕмӕ сфӕлдыстад. Дыккаг чиныг Нӕ ис, нӕ бисы та автор чиныгкӕсӕджы зонгӕ кӕны зынгӕ ирон фысджыты поэтикон бынтимӕ. Уыдон нымӕц Ӕлборты Хадзы-Умар, Гуыцмӕзты Алеш, Козаты Хсар ӕмӕ ӕндӕртӕ. Мӕнӕн ӕндӕр Гуырнауи абоны чиныг нӕ, фӕлӕ Мелитонӕн йе сфӕлдыстадон фӕндӕгтимӕ зонгӕ кӕй стут. Абон нӕ разы дыууӕ ахъаззаджы куысты, сӕ иу хоны ирон литературӕйы истори, иннӕ та мӕнӕ уӕ разы чи абон кӕуыл дзурӕм, нӕ ис, нӕ бис. Ӕмӕ уыдон махӕн иумӕ дзурӕг сты. Нӕ литературӕйы историйыл. Презентацимӕ хуынд ӕрцыдысты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы дӕснытӕ, кӕцытӕ хорз зонгӕ сты Хъазиты Мелитоны сфӕлдыстадимӕ. Фыссӕджы алы чиныгӕн дӕр ӕхсӕнады разыны стыр цымыдисимӕ чи бакӕсы, ахӕм гоймӕгтӕ. Ӕмӕ та ныр дӕр курдиатджын фыссӕгӕн бантыст рӕгъмӕ цымыдисон ӕрмӕг рахӕссын. Хъазиты Мелитоны фыст уацмысты дзуапп ссарӕн ис бирӕ фарстытӕн. Уый цы темӕмӕ бавналы, уымӕй бамбарӕн ис бӕстоныл кӕй бакуыста. Уымӕ гӕсгӕ йӕ чиныгкӕсӕг кӕддӕриддӕр бакӕсы цымыдисимӕ, нымайы ирон литературӕйы кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг Плиты Серго. Мелитоны хъуыдытӕ дзурынц ууыл, ӕмӕ йын сты ахӕмтӕ, кӕцы ӕрмӕг дугтӕм гӕсгӕ нӕ зӕронд кӕны. Раджы дӕр нӕ хъуыд, абон дӕр нӕ хъӕуы ӕмӕ нӕ фидӕн дӕр хъӕудзӕнис. Ӕмӕ Мелитоны тыххӕй сӕрмагондӕй зӕгъын фӕнды уый, мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджыты йӕ сфӕлдыстадмӕ мӕ хъус лӕмбынӕг ӕрдардтон. Ӕмӕ у диссаджы куырыхон адӕймаг. Ахӕм арф хъуыдытӕ ӕвдисы йӕ зонадон куыстыты, ӕмӕ йыл арф куы нӕ ныхъхъуыды кӕнай, уӕд ӕй мбаргӕ дӕр нӕ бакӕндзынӕ. Чингуыты автор дӕр йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ коллегӕтӕн, рӕстӕг кӕй ссардтой ӕмӕ йын йӕ куыстмӕ кӕй аздӕхтой, ахӕм хъусдард. Авторӕн та уый тынг ахсджиаг у йӕ дарддӕры куысты. Мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ чиныгкӕсджытӕ уой фылдӕр ӕмӕ хуыздӕр. Ӕмӕ сымахӕн уӕ цӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕнт, абон кӕй ӕрбацыдыстут, ноджыдӕр уын бузныг зӕгъын. Мах кӕрӕдзи фарсмӕ куы лӕууӕм, уӕд уый нысан кӕндзӕнис, кӕрӕдзийӕн уыдзыстӕм ныфс. Презентацийы фӕуды Хъазиты Мелитон ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ныфс бавӕрдта, дарддӕр дӕр кӕй архайдзӕн йе сфӕлдыстадӕй ирон литературӕ ӕмӕ публицистикӕ фӕхъӕзныг кӕнынмӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Цыппар боны ерыс кодтой призон бынӕттӕ бацахсыныл. Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг ерысты мини-футболӕй нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ сӕхи равдыстой аккагӕй. Скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ бацахстой призон бынат ӕмӕ ныр та уыдон сӕхи цӕттӕ кӕндзысты радон ерыстӕм. Нӕ горӕты скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ хайад райстой мини-футболӕй ӕнудӕсӕм ӕхсӕнадӕмон ерысты. 12 командӕйы кӕцытӕ уыдысты Казахстан, Беларуси, Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй, афтӕ ма Уӕрӕсейы горӕттӕй ӕрӕмбырд сты Санкт-Петербурджы ӕмӕ цыппар боны ерыс кодтой призон бынӕттӕ бацахсыныл. Это большой результат для нашей команды, потому что мы впервые, впервые принимали участие в данных соревнованиях. То, что в данных соревнованиях, но впервые в соревнованиях мы принимали участие наши детские школы-интерната. Турнир уагъд цыд интернаттӕ ӕмӕ сывӕллӕтты хӕдзӕртты хъомылгӕнинӕгты хайадисттӕ. Йӕ организатортӕ уыдысты спортивон клуб «Виктория Питер», Уӕрӕсейы Федерацийы спорты министрад ӕмӕ мини-футболы ассоциаци. Клуб сорганизаци кодта стӕсӕй фылдӕр ахӕм ӕхсӕнадӕмон турниры. Ацы хатт командӕтӕ ерыс кодтой ӕрмӕст призон бынӕттӕ бацахсыныл нӕ, фӕлӕ ма сӕрмагонд сертификаттӕ райсыныл дӕр. Полуфинальной группы мы проиграли с абхазами. Мы, значит, выиграли со счетом 1-0. И это, значит, дало нам это самое третье место. Это с абхазами играли за третье и четвертое место. Наши ребята показали бойцовский характер, очень хорошо все сыграли. И могу заметить, что Осетинский флаг, только единственная команда, которая выносила свой флаг. Турниры финалы цхинвайлаг спортсментӕ фембӕлдысты сӕ ныхмӕлӕуджытӕн ӕмӕ бацахстой ӕртыккаг бынат. Нӕ командӕйы сконды уыдысты 10 сывӕллоны. Уыдон ма амӕй раздӕр дӕр хайад истой ӕндӕр ерысты ӕмӕ иуӕддӕр бацахстой призон бынӕттӕ. Нӕ командӕйы ныр та фӕхуыдтой фидӕн аз Уӕрӕсейы хицӕн регионты уагъд цы ерыстӕ цӕудзысты, уыдоны дӕр хайад райсынмӕ. Плитиана Чихойты Альдина, информацион рауагъд абон. Кубоктӕ, майдантӕ, грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Знауыры поселочы уагъдцӕуӕг турниры столы теннисӕй спортсментӕ равдыстой хорзцӕттӕдзинад ӕмӕ сӕ арӕхстдзинадӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм ерыстӕ уадзыны сӕйраг нысан у физикон культурӕйы райрӕзт ӕмӕ адӕмы хсӕн столы теннисы популяризаци. Знауыры поселочы ауагъдӕуыд ӕрвылазон турнир стъолы теннисӕй ӕмӕ дзы хайад райстой 16 спортсмены. Ерысты сӕйраг тӕрхонгӕнӕг уыд Знауыры спортивон скъолайы стъолы теннисы хайады сӕргълӕууӕг Гатыгкоты Лаша. В прошлом году, значит, турнир был среди школьников. В этом году уже допустили неограниченные, возрастных ограничений уже нет. Турниры уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ грамотатӕй, афтӕ ма районы администрацийы спорты хайады зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Хорзӕхджын ма ӕрцыдысты ӕхцайы лӕвӕрттӕй дӕр. Турниры организатортӕн финансон ӕххуыс бакодта парламентон политикон парти Ныхас. Бузныг, кӕй сорганизовать кодтат ахӕм турнир. Алкӕй дӕр бахъӕлдзӕг кодтат. Иуылдӕр тынг тох кодтой. Уӕлахизмӕ тырнындзинады сӕрмагонд кубокӕй хорзӕхджын ӕрцыд Тедеты Георги. Турниры иннӕ хайадисджытӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцыдысты сӕрмагонд призтӕ. Ахӕм ерыстӕ Знауыры районы уагъд цӕуынц ӕрвылаз дӕр ӕмӕ сӕ нысан у физикон культурӕйы райрӕзт ӕмӕ стъолы теннис адӕмы хсӕн парахат кӕнын. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 11 декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 2 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 0 градус. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.